Hari ini kita mau ganti join kopel kantor 125. Ini untuk join kopelnya udah aus, jadi agak koclak. Kalau bahasa Sundanya koclak. Masih bersama mekanik Irwan. Ini untuk keluhannya, kalau dipakai muatan bunyi ini, ada bunyi suara besi beradu lah. Aduh domba. Inatnya apaan? Video aja tapi Iron biar inatnya tuh no. Pengen ngomong-ngomongnya pengelapa belit komen. Ya pan dia mah ala-ala Pakistannya kan. Susah guys mukanya guys. Kelat coplok guys. Bedol, salah. Bedol guys. Tadi itu bedol. Ini masih pembukaan klip. Susah guys. Dan menang-menang. Senang duit lupa. Can, kayak seberapa bulan bos? 5 bulan bener. Itu komisi lah tuh yang dinaik itu. Jarak 1 tahun. Kayak pan geus gajihan. Tek syukuran cek si acing. Gajian syukuran pan syukuran jadi. Di bom like mon. Jam tayang. Ayo pemaikan Wimang ngedit foto Di naon? di video. Poli. Ayo ieu mah YouTube pan sistemna tinu iklan. Pan mau nonton video di YouTube tuh kayak iklan lah mimitina tah eta teh gede. Kurang. Asup. Duit nangka kurang deh. Hanya mungkin di ku YouTube dibagi komisi. Kahit. Banyak sih men ini mau diaceng. Oh, banyak ah. Oh, noy. Nah, Iya, di paling sih mau diaceng paling di upah. Aceng mah. Nek. Ini kuat nambahnya ya. Banyak. Udah guys, hafalnya nggak ada guys. Ini untuk join sudah keluar. Halo. Yuk, naon? Eta ya tulisan Dutro Jepang anu merek 55. Mun anu dus oren. Dutro Jepang aya. Nah, ini join kopel yang baru sudah datang. Halo. Oke, ningali lah.
Eta bari pangmawakeun fil roda HDX full hiji. Sabada bos. Kata manu 80 bos. Mau mobil orang itu, Mi? Mana? Mundur maju di lokasi. Tak mereka gitu si Irfan. Logor paingankeun penonton. Pasukan mal ikut. Ikut cenah anjing teh. Logor sabelah ya. Makada mah mana kebagian. Pasti makada. Babarian euy nya. Anu teh ieu tahun ngora beureun teh. Mana? Yeuh, nu tahun ngora lain. Bada tuh bebenangan si Kita kecil. ngora ge da itu di oli kopet tuh kudu. Babarian atuh. Oh ya? Eta nepalna. Aya anu. Nepal. Halo. Naon deui? Iya, naon? Iya, naon? Naon? Siap. Logor deh, Bang. Mirisa babari mas angkan lagi gini. Ternyata ini untuk dudukan joynya pun udah kena. Udah sering kena. Soalnya ini sudah longgar untuk dudukan join couple. Soalnya itu harusnya dudukan join couple itu untuk masukannya pun susah. Disponsori oleh Bapak Darmin. Solusinya jelas. Udah boleh bong. Anjing dibeleu. Bisa manusia anjing. Duduk di mobil. Oke, ternyata sudah. Nah, jadi seperti itu ya untuk penggantian join couple. Bawa Anggap kocak anjing. join couple. Lanjut, bukan dibayar. Ininya muter-muter ya? Iya. Udah Tuh. urus. Ininya. Harusnya ini diem. Nggak muter. Jadi untuk yang ini itu harusnya diem. Nggak ikut muter. Tong ngomong atuh kan diam. Nah, tapi karena ini sudah aus dudukannya jadi ikut muter juga ini. Kasih minum, gue teh kasih minum aqua dulu kalau aus gitu. Aus. Apa tuh nurutan deh, Ben? Aus. Ya kayak kocak di aquaan ini gitu. Oke, karena sudah beres, mekanik tinggal pasang ke sana ya. Untuk pemasangan nggak di videoin. Jangan mekanik masalah wae itu mekaniknya lah. Terima kasih buat yang sudah nonton. Semoga jangan lupa subscribe-nya. Semoga videonya bisa bermanfaat. Terima kasih. Kres.